arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhaba hocam. Merhaba. Nasılsınız? Şimdi bugün yeni bir maceraya çıktık. Bugün biraz daha kalabalığız. Hakan, Uğur, Cüneyt, Mehmet, Ali, Mike, Sezgin. Longoz ormanlarındayız. Bulanık Deresi'nin içerisinden, ormanın içinden devam edip denizden İğneada'ya dönüş yapacağız. Macera başlıyor. Hiç bilgim yok ki. Hakan abi, dönerken bir 200 kilo odun atalım buna. Çok kayıyor be. Aşağıda veririz size. Hadi Hakan gel. Kırıkları almışız ha, şuraya bak. Onlar bir şey olmaz ya, bir şey değil. Bence şu köprüden geçemez miyiz ya şuraya? Arabanın gitmesi lazım. Gel gel, böyle gelin. Bırak Uğur kürekleri, bırak. Hepimiz birer kürek alsak daha hoş durur aslında. Sen alabilirsin küreği. Bu arada bunlar da koyuluyor ha. Ha? Kesmiyoruz hiçbir şey. Tamam, Aynen. sorun değil. Gelin abi. Gel. Gel Hakan, Ben gel. en arkada şöyle yapacağım. Kesmeyle uğraşamayız. Evet. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhaba hocam. Merhaba. Nasılsınız? Şimdi bugün yeni bir maceraya çıktık. Bugün biraz daha kalabalığız. Hakan, Uğur, Cüneyt, Mehmet, Ali, Mike, Sezgin. Longoz ormanlarındayız. Bulanık Deresi'nin içerisinden, ormanın içinden devam edip denizden İğneada'ya dönüş yapacağız. Yağmurlu bir Buraya kadar- havada. Aynen. Ölmezsek. Aynen yaşarsak. Şimdi içimizde bu tarz aksiyonlarla ilgili bulunan arkadaşlar var. Cüneyt, ne düşünüyorsun? Çok heyecanlıyım. Eve Şu an gitmek düşünemiyorum. Geri mi dönsem acaba buradan toprak yolda? Şansın da yok ya. Sen Uğur nasıl? Ya farklı bir şey tabii. Farklı bir şey. Bakalım. Deneyeceğiz yani. Şimdi daha etkinliğe başlamadan iki tane dezavantaj var. Bir, yağmur yağıyor. İki, hava kararacak. Planlarımızda bazı şeyleri çıkartabiliriz. Daha öncesinde daha zor bir yer var arada. Evet. Ne yapalım? Başlayalım artık. Hadi başlayalım. Tamam, çok iyi. Gel gücü. Buradan onlar salar, biz çekeriz. Biz iyiyiz. Evet. Hadi Çok devam. oldu hatta. Cüneyt sen benle. Aynen. Ben Ben Uğur'la. Mehmet Mike'la. Ben de Uğur'la. Sen de Hakan. Yapış kanka. Dönme bak, akıntıya yanlar vurur. Hep arkada kalsın akıntı. Tamam, ucumuz hep ileride olsun diyebiliriz. Değil miyiz? Nasıl yani, onu bir daha ben Evet kanka, başlıyorum şimdi. Tamam, böyle ileride fotoğraf çekeriz. Bize vurmayın. Armut dalda asılsın. Dur lan, 10
Alo. Beyler iyi misiniz? Abicim bu iş iş olmadı. Bak. İyi iyi. Güzel. Gidiyoruz gidiyoruz hadi çek. Hadi bakalım. Cücü sağdan. Sağdan baba. Sola gideceğiz evet. Evet şu an derenin suyu bayağı bir alçak arkadaşlar. O yüzden bazı yerlerde oturuyoruz. Zeminde kum. Evet Mike önde. Evet. Taş var taş. Bir dakika. Arkadaşlar bir 5 dakika oldu. Anamız ağladı. Akıntı bizi götürmüyor. Çünkü su seviyesi alçak. Kanolar zemine oturuyor. Ama pes etmiyoruz. Değil mi? İyi miyiz? Uğur iyiyiz. Tamam. Cüneyt. Süper. Cüneyt sağdan baba. Baba sağdan, sağdan. Evet. Evet. Burada Mike var, Mehmet var. Beyler biraz hızlı gidin Mehmet hadi. Şimdi akıntı bizi hızlandıracak. Evet hadi. Kaydı kapatıyorum. Devam edeceğiz. Cücü sol çek, sol, sol. Beyler çok iyi oldu harika yan yana geldik. Evet bir bakın buraya arkadaşlar. Oh. Mike. Nasıl iyi miyiz? Harika. Bir şey diyeceğim bak az önce de söyledim. Ortalarda kum tepesi var, kenarlar derin. Mümkün olduğunca kenarından kovalayacağız. Daha Hamam Gölü hizasına gelmedik ya. Çok yolumuz var ha. Arkadaşlar. İnan heyecanımızı hiç kaybetmiyoruz. Müthiş bir parkur var gerçekten önümüzde. Her anı, her dakikası aksiyon dolu. Yıkık ağaçlar, kökler, suyun seviyesi. Ekip de müthiş, arkadaşlar da müthiş, enerjisi çok iyi. Ama zamanın gerisindeyiz. Şu an önde Mehmet ve Mike. Arkada Uğur'la Hakan. Yağmur birazcık olsun attı. Gün de kararmaya başladı ama enerjimiz daha bitmedi. Yeni başlıyoruz. Yalnız bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Müthiş bir huzur var. Gerçekten. Evet. Nasıl keyifler? Müthiş. Süper. Kaptan önüne bak kaptan. Doğanın güzellikleriyle çarpışıyoruz. Ya çarpışmıyoruz. Çarpışmaya ramak kaldı. Aman Allah'ım rafting yapıyoruz. Şuraya bak. Come on. Oo sıkı tutunun beyler. Mehmet. Önüne bak. Gidelim. Mehmetciğim hadi seni bekliyorum. Evet hareketler seri ve kalçada. Evet biz başlıyoruz galiba. Bekle bizi Doğan'a biz geliyoruz. Dur gelemiyoruz. Süper. Bak ıslamadaki yerin kalmadı tamam mı? O yüzden kürek çek. Hadi. Hadi bak. Bak adamlar bize tur bindirdi ya. Şuraya bak ya. Ne bu? Titanic gemisi sanki. Gidebilecek misin? Hareketlere bak. Oğlum nereye gidiyorsun? Beni alacaksın buradan.
Haydi. Evet arkadaşlar takıldı. Ikınıyor şu an. Ha? Mehmetleri de çeksene. Onlar da kadrajda. Yüzü sol çek sol. Sağından. Evet sağından. Hakan sen hiç kürek çekmedin kardeşim. Hep çekiyorum. Senin küreği nasıl mı aldın? Ben sana icra ediyorum. Mike bayağı kızmış Mehmet. Biliyorsun kahve içmeden duramam. Kahvemi de yanımda getirdim. Burada biraz kahve yudumlamak istiyorum müsaadenle. Öyle tek başına bir şey içemezsin. Tabii beraber içeceğiz. Ama bir şey diyeceğim. Deniz'in orada mola vereceğiz. Biz de hazırlıklıyız ya. Birer fırt çekelim. Çek. Arkadaşlar iyi misiniz? Lütfen sen de alır mısın? Acayip keyif alıyorum şu anda. Şey düğmesine bas. Beyler. Abi Bezgin abiyle çok biliyorum ya. Arkadaşlar bu icatları kim çıkardı ya beyler? Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar. Normal standart. Sola mı gideyim? Çek çek. Sola doğru sola doğru. Ellerini çok kaldırmadan bak. Göbekleri biraz daha Uğur Cüneyt. Yeni emzikleyen bebek gibi çekiyor böyle şuraya. Beni tutar mısın? Normalde biz hiç küfür etmeyen insanlarız. Çok mu? Senin kadar küfür ettiğim kadar konuşsam. Ben küfür mü ettim? Etmedin, özür dilerim. Ben yanlış duydum. Hakan videoların arkasına anlayacak. Mehmet de Sezgin'le geldiler. Kısa bir mola değil mi? Evet bir kısa mola yapalım ya. Durum değerlendirmesi yapmak üzere Aypoloz mevkiinde mola verdik. Aynen Mike sen bu sefer sen anlat. Nasıl geçti? Evet. İyi miydi? Vallahi güzel bir deneyimdi. Çok başarılı. Bizim için de ilk oldu. Çok heyecanlıydı yani aslında herkese tavsiye ediyoruz. Bu Evet. macera dolu gezimizi aslında en özel kalan şey yani birlik, beraberlik, arkadaşlık, dostluk. Aynen öyle. Ekip Ve çok iyiydi ya. kesinlikle doğa dostu arkadaşlarımızı, misafirleri bekliyoruz. Aynen. Bak işte Görüyorsunuz burada ya. doğa dostu Bak. bir arkadaşımız var. Al. Evet müthiş. Uğur, Hakan. Şimdi enerji alacak herhalde. Aynen. Gelirseniz güzel bir kare olacak. Evet, davetli misafirler geliyor. Evet. Çok güzel bir giriş yapıyor gördüğünüz gibi. Mehmet ve Sezgin harika bir giriş yaptılar. Çek orayı çek orayı. Abi kreşte değiliz de şu hale baksana. Adamlar eğleniyorlar. Beyler! Beyler! Dalgalara karşı kürek çekeceğiz. Ciddi olalım biraz. Oha. Ali. Tamam ben çekiyorum. Evet şu an Aypoloz'dan denize çıkacağız. Denizde dalgalı. Tabii nasıl gideceğiz? Nasıl olacak? Güveniyoruz Halil'e. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere gölden denize bağlanıyoruz. Buradan İğneada'ya 7 kilometrelik bir yolumuz var. Bir de dalgalı bir deniz var. Devrilme ihtimalimiz var. Bunu göze alarak geldik. O yüzden ben de şu an merak ediyorum ne olacağını. Hadi evet. Evet, şu anda denize girdik. Kanım su doluyor. Kanılar su doluyor dalgada. Beyler kıyıya yakın gidin kıyıya. için nasıl keyifler? Süper. Şu anda Pi'nin hayatı gibi oldu. Pi var ya Pi. Şuraya bak denizdeyiz kanoyla. İnceden böyle bir dalgalar da başladı. Her an surf yapabiliriz yani. Kanoya atıp surf'a başlayacağız. Dur yürüşme.
Oynatma fazla. Arkadan gelen grup da bizim ekibin devamı. Onlar şu an dalgayla boğuşuyor. Karaya çıktık. Aynen. Oğlum çıkartılır mı o? Sırttan. Powerbank iptal. Ne yaptınız oğlum çantayı? Burada neler vardı burada? Telefon nerede? Telefon cebimde. Burada bardak var. Tamam hadi. Biraz daha çekin Hakan, dalga alır onu. Karaya çekin kanayı. Olsun ama çok keyifli. Hadi beyler ateş yakalım. Ben sırılsıklamım şu an. Burada ateş mi yakacağız? Evet, deneyeceğiz. Ateşi yakın gelin bir de beni yakın. Hayır getirdiği jele bak ya. Mehmet bu kadar mı jel getirdin? Vallahi abi yeter dedi. Her şey senin dedin. Ama o zaman yağmur yağmıyordu ya. Abim bilim kişi yeter dediyse. Aa, bir şey diyeceğim. Abi şu otlardan koparalım, kurulardan. Bence yürüyen Şey, ha. bıçak var mı? Kökten komple keselim. Mehmet, bıçak nerede? Ya benim neyin ya almayın yanınıza bir daha. Niye dipten kesiyoruz? Bu pantolon su alıyor sanki ya. Oğlum ne gülüyorsun? Ben kimi? Abi denizin içine giriyorsun öyle Yok geriye demek kadar ki zaten. hani şuradan giriyor detaylı yerden. Yani şu kısımda bir şey yok da. Mehmet, bıçak sarı çantada olabilir mi abicim? Telefonun yeri kuruladım. Var mı kuru yeri? Var. Dur çilek koy. Oğlum var Ben bir şey söyleyeyim mi? Bizim dönmemiz kesinlikle akşam karanlığı. Karanlığa kalacağız ya. Maksat o. O zaman ateşte kurtalım. Su mu? Ne yaptığını da söyleyeceğim mi Decathlon'a? Fark etmez. Suyu alttan almadığına göre üstten alıyor. Çataldan aldı. Çataldan Evet çataldan bravo. Çataldan sorunu mu? Herkesin çataldan girmesi. Decathlon'un sorunu mu çataldan? Mehmet'in kaşıktan girdi ama. Alsana sen de şu otları. Ne alayım abi götüm dondu. O elini Hakan, Hakan. Çenesi çalışsın sen. Şurada da kuru var abi, ona da gidelim. Şunu da alsın. Ha, bu iyi, bu iyi, bu iyi, bu iyi. Bu uzun. Daha dipten gir ya. Yapraklarda. İnşallah. Aynen, siz devam edin baba. Oradan odun topla Mehmet sen de. Çantayı alsana sen o zaman. Biriniz. Al. Ben de elime alayım şeyi. Tamam Cüneyt, devam et sen de. Issız bir adaya düşseniz ne alırsınız beyler? Ne alma bu? Bıçakla çakı arasındaki farkı anlatır mısınız? Ateş diyecektim çakmak. Çakmak diyecektim. Bunlar da yanar güzel. Onlar yaştır, yaş. Yerler yaşar. Bir şey söyleyeyim mi? Buradan çıkmak hatta Mehmet, şu çalıların içinde alt yapraklardan getirmez. Valla işte gördüğünüz gibi odunlar yaş. Yakmaya çalışıyoruz. Değişik taktikler. tekniğimizden biraz bahseder misin? Tabii. Deniz kenarından kuru otlar topladık. Yaş ağaçları da böyle biraz diktik alevde kurusun diye. Yanacak gibi ya. Ne diyorsun? Bence yanar. Bak, Yanmama ihtimali yok. yanmama ihtimali yok. Bunlar da kulüpten geliyor. Arkadaşlar saat kaç ya? 6 içerik var. Evet, iyi. Daha hava kararmadı. Yok canım. Yok canım. Tam kararmadı yani. Ama ateşimizi yaktık sonuç itibariyle. Evet, bir tane kafa lambamız var. Ekipmanda ne var abi? Issız adaya düştük. Malzemede neler var? Böyle bir karakter dedi. Motor. Evet, ısındık. Sesleri buluyor.
Evet, kendimizi ısıttık. Gerek yağmur gerek denizde ıslandık bayağı bir. Onun sonrasında işte az önce de gördüğünüz gibi buraya geldik. Ateş yaktık. Odunlar falan ıslaktı. Kuru otlarla odunları kuruttuk yakarak. Ondan sonra diğer büyük odunları kuruttuk. Şimdi sonra daha büyük odunları kuruttuk. sonra kendimizi kuruttuk tabii ki. Artık kendimizi kurutalım yani. Yağmur yağdığı için ateş söndürmemize gerek var mı Cüneyt? Ha? Yağmur yağıyor ya. Yani iyi bir kamp insanı söndürmeli yani. Her ateş sönmeli. Ha, biz ama kamp niyetiyle gelmedik yani. Ya, doğayı seven insanlar olarak biliyorum longoz yanmaz ama yanmaz ama. Arkadaşlar tekrar denize çıkıyoruz. Gidiyoruz. Evet Cüneyt'ciğim şu an videodayım. Arkadaşlar şu anda 3 kano olarak çıktık 6 kişi bu maceraya. Denizdeyiz. Deniz yolculuğumuzun yarısını geçtik. Yaklaşık bir 20 dakikalık daha yolculuğumuz var. Diğer kanoları görmek mümkün değil. Şu anda biz bile çok zor seçebiliyoruz. Önümüzde şehrin ışıkları var. Şehrin ışıklarına doğru kürek çekeceğiz. Şöyle açıkta gemiler var. Biraz yorulduk açıkçası, itiraf etmek gerekirse. İşte bu da deniz, Karadeniz. Evet, Mert Gölü'ne geldik. Şu anda gölle denizin birleştiği yerdeyiz. Çok sığ bir ortam var. Sağdan çek Cücü. Çek sağ, çek. Diğer iki kano öndeler. Biz arkadan geliyoruz. Sağdan çek baba. Şu an tam gölle deniz arasındayız. Evet, deniz arkamızda kaldı. Şu anda göle girdik. Aynen şurada. Gerçi hiçbir şey görünmüyor Cüneyt. Hiçbir şey görünmüyor. Bir tek sen görünüyorsun. Aynen. Sağdan çek. Solda kıyıdır. Evet. Bugünkü maceramızın sonuna geldik. Ve Cüneyt son enerjisiyle parkuru tamamladı. Motor, kamera, ses. Oğlum action desene. İçimizdeki en büyük motor. Evet, kapanışı alalım hadi. Aynen. Bugün nasıl bir gündü arkadaşlar? Eğlendiniz mi? Evet, kuru sulu her türlü olay yaşadık yani. Bayağı heyecanlıydı. Ben çok eğlendim. Ben de çok eğlendim evet. Yine Bugün sıra dışı bir gündü. keyifliydi. Keyifli miydi lan? Evet, keyifliydi. Etkinliğimizin sonuna geldik. Hava karardı. Sağ salim hepimiz döndük. Cüneyt'e, Sezgin'e, Hakan'a, Uğur'a, Mehmet'e teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Ben de kameradaydım.